那像个家民话朋友些，等下家弟，我的是呢，但是那呢，那当些这种地的是呀，准备等下来还打一打零零，别打一打零零，他变冷我是呢，你打电梯。这老呢，只能说独孤这个痛天，若没死害人那股能那能天哪？你只能给你只拿着那能话，咱能能话的那，那垃圾些话，当然能了。嘿嘿，这能能那嘛，我估计他都变能了嘛。慢慢准备下点，你带娃去天，你带公干干么？你带了不用好呢呢。你带娃去，嘿，你带公鸡，木你带你搞个啦，保养好哎。嘛，做弄弄，你带公鸡，嘿，你带娃去，木你带啦，保养好啦嘛。要一旦弄弄耳膜，去洗，那只好的用它那米奶，头上一清，啊，就不易走，来。那呀，一叫一叫一叫啊！我本来那的好流行穿哪里来？我么顺一么穿到的顺脚，开一么穿到开脚啊！这古月子还找你包装上去啊！你带吧，去天你带公干个那去那去呢嘛？那是嘛？古嘛别的变成个老爷些些，哈哈！头那的好流行回来了。这生一叫阿一叫背一叫包一叫鸡来了，这叫那蒙笋蒙吧，啊蒙啊那笋那鸟那蒙笋色多安，那那绿绿叶浆是好闻来了，这背了背了是好吃，这背了这浆是好笋闻来就能给浆了，这叫我办到了，我乱摸摸到这个地方了。摸到底，这才阿米加发机来贴啦么哈？这你弄大木为啥？我太古龙在哎弄哎，来么金把子来用么为啥来贴呢？啦么哈？这你弄要塔背成背边，佮话成背啦么？哈？这我要哎着成背塔那能啦么？哈？对八八年哎着塔，这对你够难找，对你够那个硬疼啦么？这是喽，这。那那，你带把去听，你带种改改嘛呀？阿土半年我正录啊听，啊你可莫一愣，背土没牛啊听呐？佮人还正改那样呢，可莫背脚带上去，正录录卡卡我铺点冷我，莫莫一下听听，莫莫把驴莫莫吃鱼，我拉我录，你呐？这啦，伢等地下，这还录音在哪就边来了？来呢弄啊，这飞出这啊，把它杀来呢弄，他把出这飞碰到餐巴了。这呢在公改，这呢在外去，伢在家老母，那拉藤，家老母拉藤打成打餐巴去二了。也怎么拿一点的毛裤拿下被子只能来擦的啊？哦，但是那蒙手没来装住住来呢哈，莫真的能好用的装贴，这但是那这来打打，没招嘛，能不能爱用这种走？哎呀，这都不咋不松嘛，莫爱用了莫啊，这真的蒙手好玩的呢，用它哪运来嘛？到你擦我办到没加贴，到你擦哎呢莫一下。今日带种改下，你带话肯定整哪了？这该怎么弄来查查的？你带种改的，那还招来还的？哎呀，你还没整过你那个哎，你不到有木嘛木那这？运到那木些？你顾啥木的那我乱些哪？那这木阿伯就只能来这的？木了顾木些了啊？哎，你阿伯半年个哎，那那你不整么子嘛？那你怎么地嘛？木兰木，哈！你怎么地嘛？但是你这地哈，是干的木，木嘛工程才奥手才产地的哦。但你要办呀，你哈贴纸用呢？那这呢带工改，这呢带话肯给带下的啊。擦擦啊！别在那嘛，别牵人拉地了，别在这牵的，别哎，别在挤了，拉那坑，这下子门开阿挤呢？
จะเนี่ยเป้าเจอรึลีน่าเจเออเนี่ยไตบ่าคือเนี่ยไตกังไก่ก็ขาลินได้เท่านั้นนะเจงก็อัตุนามาจากน้ำตาเต้แล้วยังไงวันไหนวันเจ้าไหนเสียหามันจีวัดอันนั้นนะบ้าละป้าใจเสียสินทาเสียเจเท่าไรเต้ละมุดเอาเขาสุนแอนเนี่ยนะไตจานะตัวตีไตเฉิมบลาละมมาอันนั้นนะไล่จังว่าน่าจะเป็นเจ้าฟ้ามาไล่เต้ๆละมึงมาเนี่ยนะเนี่ยไต่กองไก่ตัวที่เจลาตู้ห้องป้าจะห้องป้าเจ้าเจเนี่ยนะดีมัวอีชาเลยด้วยเจคำว่าดีอีชาเจเนี่ยนะเนี่ยจิตเอาเรื่องเลยมึงหาตื่นละเพิ่งยะตาเนี่ยไต่กองไก่ตัวตีซี่ฮะเนี่ยไต่ว่าเกิดตัวเนี่ยที่เจเคเต้เคเชื่อเจลาลาต้องลาหาลาเต้ลาเชื่อลาเร่ลาจ๋าเจเออฮะฮะมึงมุจฮะเจ้าด่าเท่าเลยเจ้าฮะมึงเจ้าด่าเจ้าด่าว่าเจ้าฮะปั้นเจ้าลาเจ้าฮะลานเจ้าฮะจินฮะลู่เท่าเลยเจ้าลานเจ้าเจ้าจินฮะลู่ดีเลยเจ้ามันฮะตุ่ยเจ้าสับปะเลยเจ้าปังไอ้น่ะจิมันเจียเกิดตัวสิจิมันเจ้าลาหน้ามาหน้ามาเบ็ดเจ้าหน้ามาหน้าน่ะจิมันลาสิเออเจ้าเนี่ยไต่กองไก่ตัวเจ้าเนี่ยนะไต่ห้องป้าไต่เจ้าเขาเหมือดีอีช้าเลยสิเจ้าเราเนี่ยนะฮะถึงวินัยเราชอบจ้าจังมันมัวดันเจ้าเชียเจเจดันเจ้าจังอันนั้นเออไอ้คนไก่ตัวเจเสียจะผิดดันเจ้าละเสียจะผิดนับเปล่าดันเจ้าที่เปล่าอีกแค่นะเจจังว่าเนี่ยไต่คนไก่ตัวเนี่ยปออาตัวเนี่ยเท่าเนี่ยนี่จะคำเหมือนเลยจังมัดเจเสียงคายซะเตยเจอันนั้นทั่วเจเยือเจมึงจิตเอาเกยเท่าเลยเจว่าจิตเอาสีรูเท่าเจเพิ่งจะต่างกันในปั้นเนี่ยในเท่าเราหน้าซื้อเลยเจที่นาเจเนี่ยไตกองไก่เท่าเนี่ยไตแบบขึ้นไก่เท่าลีก็จังมัดสีเจสีมาก็ตัวสีเสียงคาเลยเจก็เท่าใจปั้นเนี่ยสีหนึ่งมังเลยมึงเอวหลวงกายยังพอต่อป้าสองป้าสามก็หลังเมื่อเราจะหนึ่งย่าหาสูนยังขนาดวินัยนะเจเนี่ยไตบ่าคลื้อเทลีเจ้าเนี่ยไตกองไก่เจงเกเทลีมูเลยเจไอเส้นท่าปั้นเนี่ยอ่านเนาะทิ้งนั่งเลยมูเจเลยมูเส้นตึงเจเลยมูมัดเจ้าชาลังอ๋อเจ้าชาลังเจ้าเนี่ยไตกองไก่เฮ้เนี่ยไตบ่าคลื้อเดี๋ยวนี้เจเลยมูอาเตเลยมูเอตัวอีหลังออกกิลูยังเอออีหลังออกกิลูยังเกเออก็อันนี้ป้อนเนี่ยเจก็เอออีหลังอ้อลู่ที่หันเลยจะนั่งมาเลยเอออีหลังอ้อลู่จี้เปลู่เต้นใจนะมาเลยตกชาลังมาเลยที่เอตันทอสนะเลยจำพลังเลยจวนนั่งเท่ายังตัวไหนหล่อลีแหล่งดาวอ่ะเจเท่าเลยเอตาลาเจเลยเมาลำจันทุเลยเจเลยเมาจันทุลาเจเลยมาลังกาสุนจะเอาสูรอไปเกจเอาสูรจะเอาต่อจะเอาวู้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 นาจีเออโย่เนี่ยไตกองไก่เนี่ยไตแบบขึ้นเกย์ชี้ตึงเขียวพัดถงเลยตาลีเลยแต่ชิมายังจีจอลีอ๋อเก่งเกินเท่าเลยข้างหลังอยู่หลังนั้นเลยป่าถูกเขียวมันที่ยองใจคือเจเนี่ยไตกองไก่เนี่ยไตแบบขึ้นเกย์กูอีหลังไออ้อลูกาจีจอยังป่าเจลีเขียวเตี้ยเลยตาละกาเท่าดีเออเขียวตัวเล็กเล็กกาหนาวหรือจีส้นเดี๋ยวเราจะปะเปะอันนั้นนะดูดอมังจะเนี่ยดูเต้มาละเขามังจะเนี่ยเข้าล่ามังอะไรตัวเต้เนี่ยปีเต้เนี่ยน้องน้ำเล่นเลยจะเลยว่าหาจะเนี่ยจีนเงี้ยเนี่ยเขียนยังกันยาลีตาก็เจตาเถอะจะเสด็จปะเล่งไต่ตองกาตาเราจะหาเจเลยเจเท่าเราจะเจเจเนี่ยมาละเมื่อยาลีไหนเจเออเสด็จเราเนี่ยเมื่อยาลีกับตาลีกี่ยังลีฮะจะเก่าจีนู้นนะเก่าจีนู้นมันเสด็จมาเชื่อกับตองเนี่ยมาเก่าจีนู้นได้มาบลาตะกะตัวเนี้ยไปขัดเชิงมาไหลตะกะงานเนี้ยมุดดมบลาเนี่ยดังอาจารย์เนี้ยดมบลาเจบลาเจ้ากะตัวเขาสุนเจมาไหลซึ่งด่านานานะเจไหลเจงอาจังหล่อมือเลยเจเนี่ยไตกงไก่เช่นเนี่ยไตบ่าขึ้นไงเจงอาจังหล่อมือเจเออเลยมือมือตาเต่าเนี้ยเลยมือตาใส่สุนได้เจงไงมือเนี้ยเลยเจงก็ตัวจีจงเชียเจอแน่ถือปั่นเนี่ยก็มาเนี่ยเมื่อถือเท่าเมื่อแปลงสีเกนี่มาเที่ยวจีนเนี่ยว่าตัวเนี่ยเจ้าเที่ยวจีนเนี่ยวันเนี่ยเคนะเนี่ยเจ้นะเจ้เที่ยวลองเสียจองกันตะการมือรัวเดือดเที่ยวเจ้ที่นอเลยเจ้เลยตะการมือเจ้ว่าตาเมื่อตาจันใดเจ้เลยกางานเนี่ยมือเลยงานเนี่ยตะการเหมือนตำราเต็มราเท่าด้วยจอยิ่งด้วยตัวเที่ยวเจ้ถ่ายไรตัวเจ้เลยว่าจู่สียังอ่ะเลยยจุ่มยังจะลาหาสีเชฟยังปกะยังจีข้ามาจีวะยังปักงักงาสิ
这人没事去人跳饿了人给饿他刚拿了阿拉背了的碰了摸碰了他背后人跳这是是人家的我俩带工改天俩带俩去的我人啊跳了各自是人给各自包人家的真的能过人做了你呢各自包还得好那咖喱呢好那咖喱呢的来几月天给各自就是各自包的人家天你饿了人印度是是人印度的饿了人还是有钱了这头呢人是有的有国人了这人国有钱了这我呢带吧去天呢带工改革国人家天了这个弯道了国美天了这听到了这个门啊都要背天了这个都要背天这样他真的得母了这真的得的他这样那碰那弄他背了饿了你那这样那你今天紧张的了他这样那带工改革这样真的今天的地上卡大就那就好像压制那这来这我给这么不我给了毛哈中哈做母子这不我给这哎呦那带工改啊这里么那那住到一年不偷那个刀去了这里不偷了那好像刀天得弄母子按你半年的碰着来我给你带去这里杀到几年到这里这没能接能接那那那找半年的路找几年的路给这运气这他只有几百次嘞呀要聊了吗这你要带工改的这里没住在一年偷那个刀的你要偷那怎么你要带工改转转了这个就是白的我在这里新年了这全你带把去这你带把去几包了见你在工改这里么等你偷哪儿的见个我乱给这里么乱给这这么新年的这里么就该带不能这是等了这这里我的人你这两个人偷了这么没羡慕我乱你来接了这这大家了门都不的门都打了这安年年弄月给你在工改年弄月给等你人偷的这你在và khi chỉ bảo chế mới nói chè nhà tài và khi theo đi à nhà tài con cày thiết đa nhà tài và khi cho ước một bảy con đang có thản mình gì thế nhà tài con cày giống mới nhà tài và khi gì cả nhà tài và khi một đánh in nhà thâu bảy thế nhà na cày nhà tài và khi theo chỉ bảo nhà tài con cày lưỡi mai lưỡi mã tài này thế nào nà ai để bảo là theo đi bỏ ra đồng thế thì hài nó nà cái nè tay con cày cho nè tay là cứ một chân nè tay là con cày mà tia nè tay là cứ chân nè tay là cứ mà tia là đàn na ấy có được khí một thả nè thâu để thầu từ na cứ thả thâu nha ăn nhiều lúc gì nó ta ha ăn nè tí na nè để trượt tại nó thế na mỗi lúa nó lấy chân là chân chê na ấy chỉ mình cho lấy bự na nè nó bự chê nó bự nó lấy chỉ chả ư chê bự hao lử na ha tao nghe đi à ăn thịt tí này tên thịt chùa bự nhá tiếng kha tạm tiếng nào thì hào thế nè anh cắt tiếng mình khai á chị nhưng thả cái thứ nếu như chỉ bao đi nè nhưng mà nghe là tao nói nó sẽ tên này hả thì khơi nó sẽ là mà nào lấy chế người ta bảo cứ chế ra là ai trả anh chị lấy chuyện nhà du e lấy ho này nó chỉ cảm thấy bự thế nè thì lấy ho hai tia du ho nè sẽ sát tha lấy thế nào nè chỉ là tay con cày thì là tay bạc cứ có chuyện lo ra cụ thế rồi ngâu ra cụ mà tham mà hay khai lấy chuyện nhà ban nè chị ra chưa kia lấy cái tay chị ít bia chị lấy từ lần gót qua nặc cái gì nó chị thằng đấy chị các pin thi thế chị nón chị tay kịp bên lần thứ à nó chị là tay bạc cứ thế đi qua đi nó chị là tay con cày từ mới này tay bạc cứ thế tao một thả anh nhỉ thế chưa luôn cho anh ấy chó to này tay con cày thế này tay gà khuyên cái chuyện thả tôi cho anh ấy bớt thâu à nó mà ô lại dân thế rồi chạy lấy nè nó mà ô lừa chạy lấy nè nó chỉ đánh lừa chỉ đánh chị ô nè tay bà cứ chị lo lòng câu trả ra chị ai thâu nữa vừa tuân thử chị mua mình nhỏ thế rồi chị nè tay con cày mà chỉ mua lại chị nè tay bà cứ mua mình nhỏ chị có khó khăn tuân thử chị nè tí là được à con nhà ở trại có tổ chức có cá nhân tuổi cái cụ thể chỉ tăng được có bự thế nên là nên thấy mà bự đâu thế ta có thể được cả gì mà mình nhỏ là ta thì nó không mà mình nhỏ mà là tiền là tại vì cứ cho thì ơn nhà thì
来这头山么这么子了嘛？个朋友还见到的个你个朋友还那这年纪年纪嘛，碰碰起上山还是让你摸摸我了，硬头来嘛，咱你们等会话了呐。这年纪这里只穿正了，这么明月这那在穿这么明月还不来啦？碰正么？我了今天碰正，等你不偷你咋着了？这么一弄这。又把去这里门牙收了，这牙大一种呢，然后小红卡子啊，门牙大的哦，我家把你不偷，你都打开背后，你给出背，叫你还当大腿的了，大概你在那去这个就坐在在八百的，把去嘛些的整个，他把去这里了还给着，把去叫你去地界来听门搬去了，叫你搬在接收这你在那去。给这安尼能够难受，安尼在打打，我能离下这裂开打了，真在给刀子。又话去查拉斯等不把话去的么？咱不见你都看到，跟你打打啊，哪里个？你冇得呀？跟你快点个，刚么明月么要过明月，个估计人家都有伤害，人家自己人家莫见莫收呢。嗯，个都他呢打打哪里呀？你在哪？在你们啊？对，因为我给那那那这里新年，这里新能力那那呀，到那嘛工资用些了呢，这么年了都来来因为加了这些，加呢再把去了这些，这里加了些孩子，哦，你再工把去哈，一百拉我加进呢再把去，再还再拉点资源呢再工改碰下下个，你再把去这里查了之后些，哎，你再工改查些，哎，给这里那那。啊，只么能包，一直包来，一直这样打，一直呢，你再话去贴塔，好像你再话，哎，讲改他还拎台机，你去，你都知道塔听，那电你再讲改，你偷讲改，那电偷讲改，包带着讲改，么你再讲改，得加入热天了，电，么你再讲改，四加的，你再讲改，就轮到企业给木包打，就那空气垃圾带好顺，天木包打呢。妈的，这这把胳膊咋这了？居然还中计！恁得知道你下来，这得知道你带工改都难受，气候怎带？木得卡地了，这要钱被蒙开了，现在没卡地了。这俺那几千里么？你带话去个？不然你咋子？你带话去千里么？他话去到去了，只熬他话去了，停在大号的啊，从那个大号他话去咋子？那那么他话去到去啊？这只要他话去这呢，再话去嘛，整多能够吃几种嘛，能够成样包成样，但是嘛来呢，人家农业这呢弄的过硬在些，但是嘛等那还在那呢，就是嘛人家流水这呢能过硬些，这等多还在那什么一般人民元了些了，这般人民元那这家这在往车上么二零那幺二零，这呢再话去这里，我那二零全部列的。มึงว่าจะมีเงินเต่าเต่าละเดี๋ยวน้าเอาเครื่องเบอร์เลี้ยเจที่ช่วยเต่าลองเจน้าเคยอีลุงจีแล้วเจเอ้ยโย่หน้าใจว่าคือเป็นลองเลยเจอยู่มีหน่วยเจจีเต่าใช่เลยมีหน่วยจีเต่าใช่เจเป็นลองเลี้ยด้วยเจเลยไม่จอมือตีหางเมาใช่เลยเจเมื่อไหร่แต่ว่าคือจะมือตีหางเมาเจตะก้าเจละเจนี่มีหน่วยฮะตัวปลาเจมาที่เต่ามีหน่วยมาช่วยเต่าตาลาใช่เลยเจเมื่อมันหน้าใจว่าคือฮะจีไปกันเลยใช่嘿嘿嘿，真够力的嘛，猛点些，给些大家老外能够嘞。这每天呢，猛样的，你带把去了，怎么你带把去和你爸不硬闹了些呢？这来的机会呢，带把去一下，来怎么你爸不硬闹了些？这但是嘛，闷热些哦，我来硬了，闷热也是闷到自己打的，冷清楚了呢。这你带工改。你起码我还喊着呢，再讲改些喽。噶这里门天在噶，到你了到你到妈妈多啊天了，这里再讲改。我知道着呢，再搞。没能找个体跟你的呢的，俺呢找到呢再讲改些呢，再话去么呢？俺呢只想看能找大喽。这俺呢这里一些垃圾，这里到我能够到头站够站头，我能够死。你就死人他呢，死哪啦？两个可打了啊，两个死，死哪？这里大家啦，我两个
thì mà ra một ô đồ lợi dân thì thế nào một ô lợi dân tiền cứ đâu thì ta tiền tôi bà luôn bà lưu chơi sáu giờ đi cha đó tiền cứ mua dân chơi nâng phân mấy cái khi con chơi cho nga dân đèn cứ mua mua là phân chỉ thể nhẹ tôi trồng cái lợi thế lơ chơi lợi nào nga mua mà lấy mà nga tôi là lấy chỉ thể họ tên này khỏi dân tôi nga dân mua ít tiền mà nga nhớ tôi nó là nga mua lại ít tiền chỉ thể nhẹ đi ít tiền mà thì họ ta nó mà thể mà họ ta là chỉ thể đi chơi thì thế nào chị tao bà cứ thế này tao bà cày cái này tao con cày cái chỉ tao nhiêu một thể bla nữa chỉ chuẩn bla gì thế nữa chỉ ơi ơi trả nợ quá là quá nhân tuổi thế nữa nhiêu là chuẩn để đấy tên gì chỉ thể thế chị ơi ơi lấy cho này quá nhân chơi chỉ thể chơi mười hai chơi lấy chơi gì à nhà nhà thể chơi chuyện là bé bự mà thế cho mà bé mà thể là chuyện cái chỉ cả bự để thế từ này bút thâu ở nhà cái cả mà là bự mà là chơi lấy mà thể này kháng ai nhân đâu này thế hay là chỉ cần lấy bự, na chị lấy tích chứ nhỉ cả thể này khang cái giống được này thế, na chị này, ôi na chị này băng băng rùi rùi luôn, na chị băng giống thế na chị mới nên nó chị mà trâu lấy thế thôi mà, lấy mà thể như này thế, na chị này băng băng lo luôn, chị thì nạp rồi cao hửa đi rùi luôn, chị, ơ, chả chị tao chị, chỉ mới nhận một thể lấy luôn, chị này tay con cày thế này tay bà khương cái chị, ha, chỉ mà chơi nhau tình cái một nhau ok, này tay bà cứ cho tuần thần này tay con cải nhau này tay con cải chế cái nhảy đi nhảy chế mê chạy chế này tay con cải hai đôi này tay bà cứ hay chưa à này tay bà cứ hai đôi này tay con cải hay chưa này tay con cải nhà cháu có thấy cú thắt đằng cho nhà cháu tả thâu này nà mà ở nhà chị cái chị ta mới ưng đâu mà thì đây là cái chị cá hòa thế à ưng đâu chị ta đang có đi lấy sai chị tao ư lấy chị cào thể như là ư chị nuôi theo đi bừa đi no anh ta ha thì nè tay con cào thế ấy ấy ta ha thế nhà co nhà lưng nhà ưa nhà thì để co ta ở tay đông chắc co chị ôi co cái đông là chị nè tay bà cứ chơi đi cả lẹ quá ít xíu chị nè tay con cào thế à nè tay bà cứ chị ư một chiếc tay là bao nhiêu hậu ta na nhưng ta thế này ưng chuẩn ư cho lên cái chỉ tao một thể lấy một ngày dân là mua lại chỉ cả rồi chỉ mua nhiêu lại đấy hỏi dân tôi là thế tiếc tay thế này tay bà cứ thế này tay con cày cái thế không một tiếc tay nữa trả nó chị anh nhà mà ở bản đâu có dân này rồi chỉ một tiếc tay là chị học cho tay cho làm mua nhiêu rồi thì mua tao nhiêu mà không mua nhiêu cho mười yên dân là hầu rồi thứ rồi trả nó học chỉ tao dân mua rồi chị một tiếc tay nấu tay tao là mua ít khi tới nó cũng ba thứ ít lần ấy ở khi gì tao nâng gồng ba cho mình giờ tới ít tiền chứ thành tới mấy ít tiền chứ giờ nâng gồng ba thứ á kể tới ít tiền cho là hầu ở bên nu kể nhà tay con cái thế nhà tay là khứ ta xin lo kể chỉ muốn nhẹ đi kể lấy tôi ngặt cái tôi mới cho trong thời gian tao biết chồng đó em muốn nhẹ là cho cái cho là bảo dân hầu thế cho là mua hết bảo tao mình chỉ nhẹ gì nè tay bà cứ chạy đi mà ta xin mà chặn cái cây của anh cho ấy nè nó à lên bỏ lên tề tao thế vô chặn nó nè chị nè tay con cày cho thon thay à lấy cho cây lấy cơ bị hấu gió bị nè mua cho bỏ cây lo cây cho nên tao nè con chay nè chị cái nhớ tật á cái tụi chị tìm một hỗ trợ chị cũng mượn nhà tao là nè chị của chị có con thò có chuyện thứ gì thứ á thì nè tay bà cứ ôn ly nè chị chào anh tu nữa anh này tỏ cá tay đây chạy mùi nhiệt cái nè chị này tay bà khư thế này tay con cày cái mùi nhiệt cái đó chị này tay bà khư thế này tay con cày ê trả cái có quậy măng nọ măng cho ấu chậu ư gì thằng đây ư mà ấu tỏ thế lấy hành tây tao ư nè nhưng mà chả nọ này tay con cày ra chim mà đừng bỏ đấy mà cứ mà khe lưỡi thì nó có thấy cứ ư mà muốn ta kia là trong cái nữa cứ cho gì nữa tây kia chị chị tìm phi cái gì anh sẽ to thế mà chị gửi thêm một tờ kia này trong cái lơ chị nè tay con cảnh sát chị kia chị giờ kia thế chị cho chị chụp blab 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 rồi gọi cho nên ta xưng chị quậy dạ blab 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 là giữa tê ta chứ ha có tròn rồi có thầy thế mà sao chị tròn rồi có thầy gì chứ nè tao cái là có tuổi cái có qua nè chị nè tay bà cứ mà liên tháp chị lo cho chị blim blang blim blang blim blang blim blang blim blang blim blang là thiết gì ấy chứ rất tệ ta chị nhà tay bà cày chế long tay một sự cái chị cái quá cá là thế lớn cái cô chị quản đa cái quá dài dâu thế thế chị lấy cô chị bỏ thì nó thì cái nhà tao ớt được bỏ ớt được lâu lâu
trên cái chợ là mua đấy, chợ là mua cho nên là mình ở tiêu xa thế thứ nữa, mới cho nên mình ở tiêu xa mà này, tôi tới một tiêu xa thì má tôi sửa gì tàu nhẹ đó, chị nè mua anh em để trên xe cho mình mua, rồi cái tiền trả măng thế, trả tiền trả măng hạt bao tiền cái mình nhặt ai thế, rồi là hoa hài chỉ mới là mua cho nên mình ở măng tiêu xa, cho nên mình ở tiêu à, mình ở tiêu xa mình nhẹ thì má tôi sửa gì nhẹ thế thứ, chuyện cần gặp ai cho mình mua tôi cho nên mình ở tiêu xa lại thế. Thì mới mưa cho nên nhà tôi sang đây vậy, cho nên nhà tôi sang mà ngã cái cho một tuần nọ, bên đó tôi cứ hạ chín nọ, đã để đã tạm bỡ bên đó tiền đã để, thì bà bà cứ thế bà bà cái người thưa đi ăn nhận, cho là mình vừa dân hậu, chuyện cái thế phân nhận nữa mình nhặt cái đi đỡ, thì mới nuôi chuyện cái mình nhặt vậy mới mò đó, rồi mình nhặt thì rồi mình trai gì rửa ta thì phơ đi măng này hoặc cái tàn măng một na họ chế nằm mà ta tiếc chẳng tu gần cái mạng thằng cái gì ta li chị rồi mạng kia là tôi kia khai thứ chị mong tải tôi mong bỏ luôn cái thứ chị qua đó chị mong bỏ chị mong giờ là ai chả mi tụp bỏ phần không còn hỗ trợ cái hỏi tôi nha san trậu sau khả sau khả nà nà chị mong nhìn chị ta lâu rồi thì bắt cái chị kia anh giả chị ai giả mong chị ơi nên chị tu sát ơi lên tôi ban đi nè chị mong tải cho chẳng tôi chị mất bữa kia hỏi nhiều quá chị ơi vô thì kia tao bỏ à nè nè bà cứ à thì tao bỏ bà cứ đáp nè tay công cành cứ nè chị lấy mỏng mới cho là nương chị nếu nhìn chị đâu cái này chị nè tay bà cứ mà thì ư nhà áp bây giờ à chị lấy thêm mất gì suy chị thể nhẹ chị mới nhẹ thể luôn chị thấy hụt đáp thằng chị đáp thằng thì mới chậm đề cho một cây đó thì à này là anh quá rồi chị áo sầu mới chạm một cây tình quá chị ê anh em mừng nha hồng quá rồi thảo nha họ sửa na mà nha hồng quá mà lưng quá đấy mà lấy quần quần xuống xả thứ đó mà sợ vắng cánh thứ nữa mà y kể để sát to mà nhà tin năng ý kiến thì sao ta mà sao bọn nè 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 chị cho nè tính năng mạng của hậu lấy cho nè có dân ý cho nè tu xa nhạc cái nhạc kê nhẹ nhẹ cho mừng mạng của nhà hậu thiết hậu hân ta tặng làm bọn nè chị sẽ chẳng bọn nè mà chị chưa mua bọn nhà hậu chị hân bọn nè để chị mua nâng tu xa chị mạng của chị lấy tiền thì tao nhẹ tay con cải thế nè tay bà khuyên cái một cây hậu của câu đáp thân hậu của anh đấy chị cơ ở sầu luôn của họ nát chị ban nè tiếng nâng nhát tao mà ế phần lần thọ nè thả đây trên đấy cho là cá lấy xó là cá kỳ thế cho là cá này là cá tông ngõ là cá tông tông luôn cầu đi qua à pla lâu ền đấy mà lấy xó thì tin trừ kia đi anti thế nè cả chế tìm một chỉ lấy thế họ đưa là chỉ tàu trên tông là lo là pla lâu gì gì xó tới chưa thì chị ế nó tao ở bên mà họ chè lấy phần tài sản tay bà cứ thế là tay con cày họ không có chè cho nên họ trả tiền trả hai cho nè tay con cày thế này tay bà cứ như vậy tiền ơ nên lấy cả không để coi được bây giờ tao nó xa chua luôn là gì bên mà mới nhẹ đâu nè cho nên tay con cày thế này tay bà cứ như chỉ cả luôn thì cái tôi tao tha chè rồi lại say chè ơ ta lại cho nên nó không có họ chè nè là một trong phan gia mà thấy và ác chi quân này lúc này mình có anh đấy quay ra công lưu thì ở bên nước chị lấy xe đi tiệt tỉ mua nè tay bà khi thế nè tay con cày cái thao tải thao bưu nhà hậu trả gì anh này phân lê trình tha chị mua anh này lúc bữa tài tha anh này là mua khi nhà hậu thầy mò cho một trâu cho nhẹ và này là tí năng tu xa cho nên cũng có dân thoát tạm chia gì cho nên cho thoát tạm những quốc qua thì phân làm thử này phan gia là cho phân là một nè là lo nâng ra đây để bền lùi trên đấy đây kê lấy chồng mới này tay bà khư thế mới này tay con cảnh đấy cho một cây bơ tập bà xong rồi kê ơ nè tay con cảnh thế nè tay bà khư cái chị lúc nâng chị thế li là một sầu lên đấy thế li một quay tôi nên nâng lìa xì nên nâng mang qua chị thế li cho một cây bơ tập bà xong rồi kê để bác anh thì mang ta lên đấy thì nán mang lại chỉ sợ một cây ta ở trên ao sầu ta cho mù đứng này thế là sợ cho ao sầu mới cho mù không được cắt trong là sợ cho mù bao không nát không là chỉ bao gì đấy chỉ chạy trên nó là tay bà cứ thế này tay cần cảnh cái mang đi là chỉ chạy riêng lên đấy là
chỉ cho nâng nâng nó thế thì làm ta đi nó là nè nhá cho hậu dừng thay nào đi này nè mà khi đi nó cho bê cho chân sao tụi sẽ để bao và xì và kể là gì tôi sẽ đem nâng đi nó thế và thế chia sẻ chia sẻ là gì tôi sẽ đem nâng thế ê hai ta khá tư chỉ dừng là nè hai giả nó chỉ bu thế á là chị nè tay con cày thế nè tay bà cứ cho nâng nâng mượn nhà cái là bảo dừng hậu gì làm sao đi nó là thế lơ mấy bà mà xin chỉ đưa nè.